siya nga bakpo kaya kayungan. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pakiabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat dadi, Melda Mangyo at Fe Kiambao. Birthday Thanksgiving, Robinson Sembilio, Estrella Angeles at Angela Diaz. Ordin Anniversary, Father Ramil Capulong. Successful Operation, Estela Lagman. Successful Board Exam, Rosalyn Hernandez. Speedy Recovery, Ricardo Bautista at Bel Trinidad. Antimurin ding sablang kaladwaking purgatorio at ding kalidwada di Domingo Senior, Guadencio, Felicissimo, Josepina, Ana, Angelo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Francisca, Bemska, Eilen, Benvenido, Ernesto, Rosita at Librado. Makiabetan po king dalita pamukulat. Kilagin ng Panginoong anak, ampun ng Banal na Espiritu. Amen. Ang grasya na ginuta mong Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagan ng Banal na Espiritu, mantabay at kikaingan. At kaya ka timurin. Mayabayabak kikaingan po. Mayapayabak po mo. Magrinta pa mo. Magpasensya na parang santong magpestang yan eh. Bakat panandaman tamo yung busa na ning alata mong kaganakan, maulang bayani ng kasalpantayanan, manatili ing pamipasalamat tamo at pamanyamba king Diyos. Nya batang yaning bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapamo at pagsusyan, di nga gawatang kasalanan. Igang kikilalang matulid king taong mabibiye, king kasalpantayanan, Ginoo Pakalulu. Ginoo Pakalulu. Igang miligtas kay kami, king sumpang daralanan ng batas, Kristo Pakalulu. Kristo Pakalulu. Igang pengako ng Diyos, amalyariming tanggapan, kapamilataning kasalpantayanan, Ginoo Pakalulu. Ginoo Pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, yampang miyake ka,
iting ain, anting kapamintuan, king kekang amano. Ikabos na kesana, karing kekeng kasalanan, pasik na nga na kami at tayran painturo, king alangang gaming kayablasan. Iti aduan mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ating banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Galacia. Uli na niti, sukat yung talastasan, kindin tao ng ating kasalpantayanan, ilaring tunay ng paliping Abraham. Kanita pa, pepakit na ning kasulatan, kinding pagano, kilalana na lang taong matulid ning Diyos, king kapamilatanan ning kasalpantayanan. Inya ing kasulatan, penaral na nang makapauna, ing maya pabalita kang Abraham, inyang nga nang sinabi. King kapamilatan mo, panwana na lang ning Diyos, ding sablang tao ketiking yato. Meniwala ya i Abraham, at mi panwanan niya. Inya ding sablang maniwala, mi panwanan la naman kalupa na. Ding sablang manalig, king pamaminto king batas, mabibiyela, lalam na ning metong asumpa. Uling sasabyanan ning kasulatan, ninuman ing mamintong parati, king sablang makasulat king libro na ning batas, makasumpaya. Ngeni, tutong masala, king alayang taong kikilalanan ning Diyos, king kapamilatanan ning batas. Uling ing kasulatan sa sabyana, in taong kikilalanan ng matulid ning Diyos, bibibiyaya king kasalpantayanan. Dapot ay manalumpakan ning batas king kasalpantayanan, nune, agpangking sasabyana ning kasulatan, in taong darapat king sablang adawuna ning batas, bibibiyaya agpangking batas. Dapat tinigtas na katamong Kristo kinsumpang daralanan ning batas, inyang antiyawaring misumpa alang-alang kaya katamu, uling sasabyanan ning kasulatan, ninuman ing miibitin da kindutong makasumpaya. Depata ng Kristo iti, ban ing kanwanan apengakunan ning Diyos kang Abraham, miyabiyaya karing pagano, king kapamilatan ng Kristo Jesus. Kanita itamu, king kapamilatan ning kasalpantayanan, malyari tayang tanggapan ing espiritong pengako na ning Diyos. Amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. ing Ginoo ene kakalingwan kapilanman itang pengako na. Ing Ginoo ene kakalingwan kapilanman itang pengako na. King mabilog kong puso, pasalamatan kay ing Ginoo, king kapulungan na ning kayang balayan, ding dapat na ning Ginoo, tutulang makapagmulala, pag nasandalang pakaintindihan, ding kareti matula. Ing Ginoo ene kakalingwan kapilanman itang pengako na. Mitmong dangalan at kamalan, ing sabla ng daraptan, at ing kayang kabanalan, manatili kapilanman. Ding malang depat na, paganakanala kaya katamu, maganakaya at mapamakalulo. Ing Ginoo ene kakalingwan kapilanman itang pengako na. Pagkaluban na lang pamangan, ding makitakot kaya, ene kakalingwan kapilanman itang pengako na. Pepakit na king balayana ing kayang upaya, pigkalubno karela ding gabunda ring dayuan.
Inggino, ene kakalingwan kapilan man itang pengako na. Parangalantaya po yung maya pabalita. Purian me ingginu o Jerusalem, iparalane ingkeyang amano king yato. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurim. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Inyang pepalol ng Jesus, sing meto nga demonyo, ating mapiran ka ring tao, sinabi, ipilzibul. Ing prinsipi da ring demonyo, ing minye upaya kaya, ban paluwal ka ring demonyo. Atin mo namang megi pagsalita kaya, bareng panyubukan. Inawad da kaya, ing pakitsang mala ay batbanwa. Dapat balo ng Jesus, ing karelang isipan, inya sinabi na karela, mibagsak yung isanumang kayaryan, ami sasagsag karing tapok, ami laban-laban. Ing pamilyang misasagsag, mibagsak ya. Inyanong ing kayaryan ng satanas, misasagsag ya, makanano yang manatili. Sasabihan nyo, king papalulan ko ring demonyo, uling ibilsibol, dinina na akong upaya. Nung papalol kong demonyo, king kapamilatan ng Beelzebul, nino naman yung minye upaya karing kaya kong alagad, barong ipaluwal. Ila mismo, patatuanda, king migkamali kayo. Dapat nung papadol kong demonyo, king kapamilataning upaya ng Diyos, mga baldugan, king miras na kaya kayo, ing pamag-ari na ng Diyos. Nung ing meto nga taong masikan at makasandatang ganap, bante ning balena, ing bandinam miligtas. Dapat nung luban ning taong mas masikan kaya at sambutane, kwananongan ding sandatang panaligana ning makibandi, at ipamyening taong linob, ing banding penako na. Ing taong kampi ka na ako, laban niya ka na ako. At ing sasaw, makipanipon ka na ako, king kamatutuanan, mangalat siya. Potang imarok ay espiritu, lumulya king meto nga tao, magluyon-luyon niya karing mga langing lugal, at maninto na api pagpainawana. Nung alayang akit, nga nang sumabi kay sarili na, magbalik ko king bale, ibatan ko. Karas na, akit na king malinisyat, areglado ing bale. Nya makoya, at mangumbirang 7 espiritong may git marok kesa kaya, at lungubla at manoknangan ka rin. Inya lalong maging marok kesa aking sadya, ing maging kabilyan ning taong ita. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Morning po ulit sa lahat. Good morning po. Morning. Alam niyo po, ngayong mga panahong ito,
binalik ng simbahan ang ministry sa exorcism. Dito po sa ating Archdiocese, si Father Marius Roque ang in charge, ang director ng office ng exorcism. Kasi raw, parang totoong mayroong mga diabolical occurrences. Yung mga sinasaniban, yung mga infested by evil spirits, yung mga lugar. Kaya mayroon pong special rights para sa mga ganyang nangyayari. So mayroong in charge na pari sa amin. Naniniwala po ba kayo sa mga ganon? Mga sinasaniban at saka yan, mga lugar na pinamamahayan ng masamang espiritu. Nung bata-bata po akong pare, nasa Malusak ako at pumasok sa isang kumbento ang isang dalaga na nagwawala. At siya raw, at sabi ng mga tao, sinasaniban daw siya ng masamang espiritu. At pag ganun po parang nakakapangilabot Kasi pag winiwisikan ng holy water, nangingisay. Kaya nung bata-bata akong pare, parang kinikilabutan ako sa mga ganong eksena. Pero ngayon pong mas nagtagal ako sa pagkapare, parang mas lumiwanag sa akin. Yung mga ganong eksena, nakakapangilabot, pero may mas nakakatakot. Hindi siya nakakatakot. Para sa akin ngayon, ang mas nakakatakot yung di man natin namamalayan, nahahatak tayo ni Satanas sa kanyang panig. Yung mas yung ibang pamamaraan ng demonyo para malayo tayo sa Diyos. Malayo tayo sa paglilingkod sa Kanya. Di po ba dito sa ating Ebanghelyo, diyan ang experience ng Panginoon. Siya nakapagpalabas ng mga demonyo sa mga inaalipman nila. Pero ang masama rito, pinaparatangan pa siyang, kaya nagagawa niyang napapalaya sa mga demonyo kasi siya mismo ang prinsipe ng mga demonyo, siya si Beelzebul. Parang napakasakit naman yung ganon, na mabuti ang ginagawa ng Panginoon tapos demonyo pala siya. At dito parang kailangan niyang ipagtanggol ang sarili niya. Ibig sabihin, iliwanagin ang mga pangyayari na sabi niya, kung ginagawa ko ito dahil ako'y demonyo rin, hindi magtatagal ang kaharian ng demonyo pag ganyan, sabi niya. Pero kung ginagawa ko yan, nangyayari yan dahil ang kamay, sa English po, the finger of God, ay nandiyan. Kaya nangyayari. Then the kingdom of God is here with you. Parang ganyan po sinasabi niya. No, kung ang kamay ng Diyos, ang mga daliri ng Diyos, ang may dahilan kung bakit nangyayari yan, ibig sabihin, God's kingdom is here, sabi niya. Is here. At siyempre po, through our Lord. Kaya ultimo po ang Panginoon, no? Ang tukso sa Kanya, hindi lang nangyari doon sa desierto, kundi patuloy siyang tinutokso, patuloy siyang hinaharangan ng demonyo sa kanyang misyon. At dito nga, pwede siyang magtampo, pwede siyang manandaman. No? Ganyan palang ginagawa niya. Tigil ko na lang itong aking ginagawa. Pero hindi po nagpapigil ang Panginoon sa ganyan. Kahit anong gawing parang sa likod ng mga paninira sa Panginoon, nandyan ang demonyo, si Satanas. Hindi niya hinayang manaig at magwagi. At sa atin din po,
sana ito rin ang medyo mas aware tayo kung paanong nagtatrabaho si Satanas, si Taning, na para hatakin tayong palayo sa simbahan, sa ating paglilingkod sa simbahan, paglilingkod sa Panginoon. Ang isa ko pong kasama sa migrants, si Brother Pat, po ang bibig niya yan. No? Pag may nasisira yung laptop niya at meron kaming kailangan gawin, sabi niya, sabi niya, ano kayang nangyari dito sa laptop na ito? May diferensya. Umaatake na naman si Taning. Para bagang sinasabi niyang hinaharangan na naman itong gusto nating gawin. O kaya pag mayroon pong mga nangyayaring nakakapanakit sa amin sa commission, ito na naman si Taning. Hinahatak tayo palayo para panghinaan tayo ng loob at huwag nang ituloy itong ating apostolate at ministry. Among, sabi ni Brother Pat, hindi tayo patatalo. Hindi natin hayaan manaig si Satanas. Kahit anong gawin niya, mananatili tayong naglilingkod sa simbahan. At tayo rin po, sana maging aware tayo kung kung minsan pagagalitin tayo ni Satanas, gagawin niyang maghinanakit tayo, magtatampo tayo sa mga nangyayari para lang tumigil tayo sa ating mabuting ginagawa na para sa atin ito yung pinagkatiwala ng Panginoon sa atin para manatiling kinakalat ang mabuting balita ng kanyang kaligtasan, ang kapayapaan at kasangkapan niya para sa ikaunlad pa ng simbahan. Hindi nakakatakot yung mga sinasaniban. Nakakatakot, hindi natin alam, nakuha pa na tayo ni Satanas sa kanyang panig. Ibig sabihin, pag ganon, nasisirang buhay natin at nakukuha niyang mawala tayo sa biyaya at grasya ng Diyos. Amen. Atin po ngayon dulog sa Panginoon tayong mga kahilingan, tayong lahat na sa ating tabi na ang Panginoon hindi dyan, kaya nating talunin ultimo si Satanas. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, sa panmukeng makipamok para keka. Ginoo, sa panmukeng makipamuk para keka. Para king Santa Iglesia, kapilan man sa sasawang makipamuk king Diablo, at alang tuknang nosa ng dirinan babala, ringkeyang anak laban king amuyot ning pamanukso, manalangin taking Ginoo. Ginoo, sa panmukeng makipamuk para keka. Para karing at yuking kayo payan, kapilan man sana, maging kayanib Satanas, ang makasalikot gulot ning upayaning pamanabusong politikal at makimansang salapi, manalangin taking Ginoo. Ginoo, sa panmukeng makipamuk para keka. Para karing alang mali tutukswa ng Satanas, akit da sana impamagdin lang ning demonyo, ama namuyot karela kapilan man, ding alang kahinhinan immoral o pelikula, libro at magasin, manalangin taking Ginoo. Ginoo, sa panmukeng makipamuk para keka. Para kaya katangan, paratita ng makabante at parating manalangin, uling ing kaya katang kasalang ing Diablo, lilibot siyang anting layon, amamyos, maninto niyang alaklak na, manalangin taking Ginoo. Ginoo, sa panmukeng makipamuk para keka. Ngeni po adwan tamo'y sarili tang kapagnasan. Ginoong Jesus, ding taulimo nga mano karing apostol, king mula ning Getsemani ngara, manalangin kayo banay ko manabo keng tukso.
Sopan mo king lumaban king tukso, at idake mo kaya sana king kaya kang tagumpe. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ikanta tayo po yung dalit para king pamagsadya karingayin. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuting dawon karinggamat mo, kay kapuri at ikaligaya, din kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, busan mong iting sakripisyo, king ikaligaya ning kekang lagyo, padalisayan na kami, at tayran pahinturo, king bielang hangga. Itihaton mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo, At kaya kang timurin, yat nayo rin puso yo. makayat na no king ginu, Pasalamatan tayong ginu, adyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matuliding, pasalamatan da kang paratit numang kanino ipa, Diyos king alanghangad lubos mayupaya. King lugod kaya kayang lelangan ning tao, at inyang mga itulid yang miparusan, king kaya kang pakadulo, kaya kayang kinabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ring anghela ding sablang koro ning banwa, mit mong kapag mula ng sasambarapan mo, ing siwalami makisan metong sana king karela, kabang kakantaring mit mong tula, ing dalit ning kaya kang ligaya, at ngaming sasabi, Banal, banal, banalya, ginu, Diyos sa mayupaya. Mitmuying banwa tingyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang lu, king pamaylas at kamatayan. Kinwaning tinapet, te pasalamat siya kaya ka. Piraso na at binyene, karing kayang disipulo nga na, kuha niya itikongan at kananye. Itihin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan kinwaning kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, kung na niya itikongan, minom ko kaniti. Itingin kalis ning kana akong daya, hing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Data niya itibilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
sometea in Cristo sinumia I Cristo datangya kasih tayo. Inyang ini kaganakan mi ay pa, ing kamatayan at pamanyab din ang may biyaning anak mo. Daraw mi kaya kay ting tinapin ing biyating kalis ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yatu, ban may ganap yak nilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakamula naman din kapatad ming pepaynawan at maninayang sabling miya, ading sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos. Kambe ng San Jose king esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian. King kakabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ibang mayupayang tutu, kagumning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. King amahan talapangabos at niyubog kibalan ng turok, nga tamang yan ang mangangas manalangin. Ipami, ayat banwa, misamban niya ang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ang loob mo, kaya tesulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ring salami kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga yemo kaya pa isawol king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Ikabos mo kami o ginuki sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasawpan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Uling kikaing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nang lawin mo yung kasalpantian ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabaya sana, kapinanman kaya kayo. At kaya ka temurin. Yan pang tayo pangingwaganing kapayapan, king metong at metong kapayapan kaya kaingan. Kordero ning Diyos, ang lalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, ang lalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, ang lalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Yung kordero ng Diyos, siminalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayawas king apunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka. Dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako.
Eren pong kaya beming sisimba king live streaming. Siklaw tamo po ban pangadyaning dapat ay espiritual ning pamakinabang. Itamungan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguranda ka, may git king sablang bage. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ninyening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at syuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata, itamungan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit, apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na, karing dakal ataw. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat, king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan, at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap, karela. Pagkalaman mula nga lananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga po mikeka, ing patukunangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyan po magari kambe mo, king kameto nganing banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili nga kalismi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calonsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, kapinan man sana, ay kay magkulang mamampang kapurian kaya ka, para king masaganang biye, ang eni ipagkalub mo kay kami, kaniting Eucharistia, at parati kaya sanang makabuklat, apilubluban tanggap king kaya kang kalam, iti adwan mi king kapamilatan ang Kristong ginumi. Amen. Tinginu, mantabi kay kayo, At keka timurin, bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tatu, ingib King pa, pa, ang puning anak, ang puning banal Espiritu, Amen. mayari ng kaya katang kapag masusyan, o meta ng ini,
hinglugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos.